بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. Тховса рогӀера Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелех цхьа къамел, Делан Элчан хьадисех цхьа хьадис хьахор ду вай, Делан пурбанца, Дала мукъалахь. Иза хӀун хьадис ду аьлча, цо буьйцуш болуш болу мел, цунах хуьлуш долуш долу дика, муьлха дика дар, муьлха мел бар, оцу хьадисо вайна билгалбоккхуш берг, иза хьахор бу вай. Ӏабдуррахьман ибн Ӏабдиллах ибн Ӏабдуррахьман ибн Аби СаӀсаӀа бохуш, табиӀинех цхьа стаг хилла, Мадинатехь болчу ансарешха а волуш. Цуьнга Абу СаӀидин ал-Худри бохуш хилла волчу Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичо цуьнга дийцина долуш долу къамел хьахор ду вай. И хӀун къамел дара аьлча, цо аьлла-кх оцу Ӏабдуррахьман кӀант Ӏабдуллахье, оцу табиӀинех волуш волчу стаге: «إني أراك تحب الغنم والبادية». Хьайн жа дажош иштта аренца дӀавоьдий, циго лелар дукха долуш, циго лелар дезаш го шена хьо, аьлла Абу СаӀидин ал-Худрис цуьнга. «فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء». Хьо оцу хьайн жаца юьртал дӀа ара а ваьлла, эрна арахь, и хьайн жа дажош хьо цига дӀавахча, ламаз хан хьа а хилла, хьо ламазан хьо молла кхайкхачу заман чохь, я азан дечу заман чохь, хьайн аз айдай, чӀогӀа, тӀаккха айдина долуш долчу озаца кхайкхалахь моллал, аьлла-кх Абу СаӀидин ал-Худрис, Дела реза хуьлда цунна, оцу Ӏабдуллах ибн Ӏабдуррахьман бохуш волчу табиӀинех волчу стаге. «فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة». И ламазан молла кхайкхаш волуш волу стаго, цуьнан багара дӀадолуш хилла долуш долу аз хезар ма дац хьуна адаманна а, жинанна а, тӀаккха цхьа а са чохь долуш, чохь са доцуш йолуш йолу цхьанна а хӀуманна и аз дӀахезар ма дац хьуна, кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу молла кхайкхаш хилла волуш волу стеган аз дӀа мел хезна йолуш йолчу хӀумано. Адам хуьлийла иза, жин хуьлийла иза, хьайба хуьлийла иза, акхаро хуьлийла иза, олхазар хуьлийла иза. Чохь са доцуш хилла йолуш йолу дечиг хуьлийла иза, тӀулг хуьлийла иза, тӀаккха кхидӀа йолуш йолу хӀума хуьлийла иза. Оцу массо а хӀумано кхана догӀу долчу къематдийнахь и моллал кхайкхина хилла волуш волчу стаганна тоьшалла дийр долуш бен дац хьуна, аьлла-кх цо. И къамел хьадинчул тӀаьхьа хӀун аьлла цо? «سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иштта олуш хезна хьуна ша, аьлла цо. Цундела ламазан азан деш хилла волуш волу стаг, ламазан молла кхайкхаш хилла волуш волу стаг, тӀаккха дуккха а нахана кхойкхуш валахь а, ша шена иза кхойкхуш валахь а, эрна арахь валахь а, масала, кхуза-м дӀахаза стаг вацара, кхуза хьанна хезар ду иза аьлла, масала, гӀийла а ца кхойкхуш, масане нисло, дуккха а меттигаш нисло, масала, цхьа гӀишло а йоцуш, гондахь хезий цхьа адам доцучу меттехь, хьо хьо волуш нисло, ламаз хан а хуьлий. Эцу меттехь а, аз айдина хьо ламазан ахь азан дичи, хьан аз дӀа мел хезаш хилла долуш долу, чохь са доцуш йолчу хӀуманаш а тӀехьа, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьуна диканца тоьшалла дийр ду, аьлла-кх. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала оцу доккхачу дикане кхачадайла-кх вай. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь вайна диканца тоьшалла дийр долчарах дайла вай. والحمد لله رب العالمين.